Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfeqarfinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ja. Tallimanut aallartitsissani tikilluaqqigitsigit uani puljemi to-mi unammissapput Youngcons aamma K33. Ippassaq K33-kkut Nagdlunguarlu unamminerminni Nagdlunguaq 6-2-mik ajugaavoq, taava Youngconsikkut Aqissiarlu unammimmata 4-2-mik Youngcons ajugaalluni. Uani K33 ajugaasariaqartutut isikkeqarpoq ingerlariaqqinniassagini. Youngconsi naligiinnarsinnaani aamma naammagisinnaassavaa. Ja. Ja, ja. Minutsit tallimat. Tallimanut unammisissat. Qaangiuppata dommerit siggassapput. K33 unammissavaat Nuumminngaanniit Young Guns. Tikilluaqquniarsigit. Ja, ja. Piniaq. Pasuaarsoq isiginnaarpigit? Hallo, hallo, hallo. Nipeqarpa? Nipeqanngilaq. Aa. Nipeqanngilaq. Nå, unammi. Aa, ikkissimi. Ja, ja. Aatsaat. Aatsaat. Pasuaarsoq isiginnaarpigit ukua Jon Kunstenikkut aamma K-33-kkut? Takillatsiaanerpakka. Kisianni tassa. Aamma umiarsuarama maanga. Nå, ja. Yes, unamminerit qassissaat. Arfineq-aappassaat syv. Young Guns K-33. Anførerit makitsipput. Tassa Young Gunsit eqqaasagaanni inuusuttuararparujussuupput U18-inik arsaatartut. Taamaallaat marluk. Tassami inersimasut taaneqarsinnaapput. Pissanganarpoq qanoq maannakkut akiuutissanersut. Arsariaasut sunatissanerat aamma pissanganarpoq. Ilumoorpoq K-33 peqataaniassagunik uani unamminermi ajugaasariaqartutut isikkoqarpoq. Periarfissanik peqataaniassagunik ukunani qullasinnerusuni semifinalikkunnut soorlu. Ataasinngorpat qanoq sapaatiippat. Aa, K-33 aallaqqaalerpoq. K-33 aallartippoq. Young Gunsinik aallaqqaataavoq Angutinnguaq Abelsen målimi. Kent Jeremiassen, Niklas Kleist, anføreriusoq. Aiko Nielsen. Taavalu Miki Christensen. Young Guns periarfissarsiorpoq. Iserteriarsimasinnaagaluarpaa. Ivik aamma arsalerillaqqittorujussuusoq nalunngilara. K-33-minngaanneersoq. Atorluarsinnaaguniuk aamma holdiminnut aamma iluaqutaasorujussuusinnaavoq. Norm 9 Ivik Birkholm. Inummut. Young Guns. Young Guns periarfissarsiorput. Suli periarfissaq ingerlapput. K-33 arsaq tiguaa. Minutsit periarfissaqarput. Aana iserteriarpaat målmandillu angitinnguup iluatsillugu. Tunuaninngaanniit sikaarujussuarmik frispark Young Gunsinut. AMG aallartinnerani. K-33 periarfissaq siulleq attorneraninngaanniit ingerlaannaq måleriaraluarpoq. Tassa qanittukkut U18 nukappissani mesterinngornikuupput Young Guns. Amerlanerillu uani ilaapput. Inuusuttuararparujussuupput piukkunnaatillit Young Gunsini. Aamma nutaarsiassat qanittukkut takuarput. Young Guns Danmarkimi aamma suleqatitaartut Brøndby Futsalimi suleqatitaarivaat. Taakku aamma pissanganarpoq. Qanoq inerisaanissaminnik qanoq atorluarumaarneraat. Klubbi angisuut taamatut suleqatissaminnik nassaartarnerat assut nuannerpoq, arsaanerup tungaatigut. Aamma siuariaataasinnaanera ilimanartorujussuuvoq. Young Guns ilumut aallartitsivoq. K-33 tigivaa. Oj. Frispark. Young Gunsimut. Minik Mario. Frispark marluk. Minutsit pingasunngornerni. Frispark. Tassani isertigialluinnaqqissaarpaa. K-33 periarfissarsingajaavippoq. Arsaq siullermeernerani tiginerluulaarami. Young Guns eqqissillutik. K-33 arsaq ilummut. Inutitaq. Young Gunsikkut unammillattaartartut takusarparput. Uku K-33 unamminerit annertulaat amigaatigisimassavaat maannamut. Frispark. Young Guns. Tassa pingajussaa maannakkut frisparkereerput minutsit sisamanngulersuni. Tamatta ingerlaannaruni ilimanarsinnaavoq Young Guns lang straffillattaarumaartut. K-33 taanna mianersuutigisariaqassavaa. 3 minutter. Frisparkit pingasut atereerpaat. Isimmerlulaarlugu. Ai. Målmand piareersimavoq. Aani. K-33 periarfissarsingajavikkuloq. Pulaalaarlugu. Inutitaq. Motzfeldt. Young Guns. Silaaraq aallangajavippoq. Qanoq isertissimasuuguni. Torrallaavillugu. Saksesparkeraluaqaa. Ata kigaallatsinnerani aana. Kigaallatsinnerani. Aani Periarfiffissaq kingulleq. Innaapa Aiko Nielsen. Qorlortorsuaq. Aiko Nielsen. Torrallamiajuppaa. Meeqqanoortarnikuulluni aamma. Nå, taanna. Ja. Taanneqamut. Ja. Ilisari. K-33 saassusseriataarpoq. Marluk. Tunniutinnginnami tassa. Tassa Young Guns inissipallappoq soorunami arsaq annaal. Tassa tassani tuneeraatipiloorneq amigaatigivaat uani K-33 uani saassussinermi. Siullermiilaarsimasuugunik iluatsissimassagalaarpaa immaqa. Ivik Bjergholm. Ai, K-33 isertitsigaat marluullutik saassusseriataarnerminni. Alex Thielesen isertitsigaat. Young Guns periarfissarsiorput. 5 minut ingerlareerneranni. Alaavik Aiko Nielsen. Uani maannakkut K-33 tunniussinerluulaaqattaarput aallartinnermini. Saassussinerit ajunngitsumik aallarinnganni inuttain tunniutinngitsoortarneq taanna ajornartorsiutigilaarpaat. 5 minutsit ingerlaneranni immaqa Young Gunsikkut maannakkut oqaloqatigiissutigilaartuugunik iluatseriataannaavaat. Young Gunsikkut arsaat ilivit paarlaappaat maannakkut. Pissanganarpoq, saassusseriaaseq qanoq atissaneraat taakkua. Allaanerisimassaaq aamma. Kent Jørgensen. Måleriarunaralarpoq. Isimminnerlulaarpajakkami. Arsaq. K-33 periarfissarsiorpoq. Minik Mauri. K-33 periarfissarsivoq. Aana suli. Minik Mauri isimminnerluarlugu. Periarfissarujussuugaluarpoq. Saassusseriataartarnera. Ajunngivissumik. Saassusseriataartarnera aamma ulorianarsiartorpoq maannakkut immaqa imminut ilikkariartornermini K-33. Young Gunsikkut uataatungaani måleriaqartaarpasippoq. Tassa maannakkut malunnarpoq, isumaqatigiissutinik maannakkut atueqattaarpasipput, Young Gunsikkut saassussinerminni. Indsparkini, frisparkini. Niklas Kleist. Kent Jeremiassen. Suli eqqissivillu saassusserujoorput. Young Guns, Nuuk. Tassalumi isertillugu. Kaptajn Niklas Kleist. Young Guns ataaseraartillugu isertippaa. Nummer 8, Niklas Kleist. sakkortulaarami uani. Aa. Måleriarnermini. Aa. Iluatsippaa. Kakkaak. Tassa utiis aamma talersorfigisoorami. Tassa frispark sisamassaa maannakkut. Tassa marloriarluni frisparkerinik straffi aallartissapput. K-33 taanna mianersorfigisariaqarpaa. Young Guns. Ai! Henrik Kleist isertingajappaa. Hjørne. Assakkami Niklas Kleist. Avititaq. Aa, ilassaqannginnarami akiani. Naatsorsuutigisimassagaluarpaa akiani. Ilassaqarluni. Ajunngivissumik qeqqaraluarpaa. Tassa malinnaasaqalaartuuni ajunngikkalaarpoq. Arsalerillaqqittarpullu. K-33 periarfissarsiorpoq, misilikkaluarpaa aammalu. Aamma forsvar eqquinnarlugu. Suli periarfissaq ingerlapput. Suli periarfissaqarpoq. Skuun katakkami. Aamma skuun katakkami nuannersoruttortoq. Skooqarnani måleriaannarsimaguni. K-33 hjørnertissanngorpoq. Pissanganaq saassussinerulerpoq. Qanoruna katakka. Sikkia. Nuiseqqinneq paasinngilarali. K-33 hjørne. Tallimassaat frispark. K-33. Ataasiaq frisparkerinik straffe, lang straffe. Tullinnguupput. Ola. Målimi. Tassa Young Guns maannakkut takusinnaavarput. Ataatsikkut paarlaapput. Ataatsikkut sisamat anipput. Nutaallu sisamat iserlutik. Taama, K-33 tamanna, taamaanna ajorpoq K-33. Aamma takusinnaavarput, paarlaasussaat ikinnereqisut. Taama, arsaanerup ingerlanerani malinnarsiartussooq ilimanarpoq nukitigut K-33 atuinerungaatsiartussat. Uku Young Gunsikkut ataatsikkut paarlaagaangamik ilai qasuersilertarput. Aamma paarlatsissaat taakku amerlanerigami. Ja. Young Gunsikkut. Uku K-33. Ataasiakkaarpasillutik. Ja. Paarlaaterujoqattaarput. Taanna nukinik aamma atuingaatsiassooq. Taanna pinngitsoornani. Fordeliu taanna ima Young Gunsinut. Imaluunniit qanoq taasarpaat. Young Guns periarfissarsivoq. Hjørne, Young Gunsinut. Tasitat, Aiko Nielsen. Young Guns. Young Guns marloraartillugu isertitsisuuvoq nummer 17, Aiko Nielsen. K-33. Periarfissarsigaluarpoq aamma iserteriaannarsimassaaq. Aamma suli ingerlavoq. Uu. Ajunngitsorujussuarmik 16 ingerlakkaluarpaat. Iluatsinngitsuulaarlugu. 2-0, 10 minut. Uu, målmand Arne. Angajaagami kukinni tallisiinerpai. Kukinnippai. K-33 16-eritaarpaat. Ai. Suli K-33. Periarfissarsiorpoq. Time out. Time out. Kikkunuku? K-33. K-33. Tassa taanna isikkoqarami time out. Inissisimajunnaarittakkaangatta kingulliulertaratta tamalunnertumik uku marluk tassa målertaanut. Piareersimaannaavissuugut. Nå. Taarseraanerput ajunngilaq, qaseqattaarpoq kisianni suli taarseraanerusinnaavugut. Isertut sakkortuneriinnassapput. Ila, nå, piareeqqallugu. Måleriartarlugu, qassi, qassi, ai, måleriartarlugu. Naammassinngitsuulaarpaatsi. Qali. Chancenaasiit amerlaqaat, hej. Sapinngilarput, sapinngerujussuarpoq. Aamma. Qaangeeriartut tunniussinnaavat. Ja. Partigereeraangakkit allat inissanittarput. Ila. Ja. Mikael Aama. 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 Frispark paaraligai tallimassaareerput. Assut. Ja. Qasartau. Ja. Tassa ilimagereerakkit taaneqarpoq målerianngitsoortarnerit K-33 taanna ajornartorsiutigilaarpara, ilai qaangereeraluarlugit aamma qaangeriaqqittarnerat aamma taamaaliillattaarami. Tassa taanna time out pisariartorujussuugamik massakkut 10 minut ingerlareerneranni taava 2-0-imik kinguaqqallutik. Malinnaaniassaginnik allat ajornartumik tassa. Frispark aamma ima mianersuutigeqqugaa straffeqattaalertussaagami. Ja. Tassa Young Guns Nuumminngaanneerput. Nuummi futsalimi arsaattartut. Taakkulu klubbimi Danmarkimi suleqatitaarnikuupput qanittukkut. K-33. Periarfissarsiorpoq eqqissiallariarlutik. Alex Thielsen. Anførerimut. Uani Young Guns forsvarerneq illersuinermini sassasilaarput. Takuneqarsinnaavoq. Taava K-33 ajornartorsiortinneqartarpoq taamaaligaangat. Tuneeraanissat ajornartorsiutigilertarpaat. Young Guns periarfissarsiorput. Young Guns arsaq paarivaa. Arsaq animmat. Ilumut. Kaffimminersilu. Kent Jeremiassen. Imut. Arsaq animmat. Young Guns ilumut. Isimmitsivoq. Kontrarsinnaagaluarpoq. Aana målmand. Målmand Arne Simonsen sungiusaasuutigaluni inissisimasoq akiuuvoq aamma maannakkut. Indspark iluatsippallaanngilaat Young Gunsikkut. Uani piareersimanak, indspark ikiorneqanngitsoorpoq K-33-minngaanniit. Arsaq isimminnerani sakkortuallaalaatsianngutsiarami tunniinnerani. Young Guns periarfissarsiorput. Kakkaak. Arsalerillaqqittsorujussuuvoq. Niklas Kleist. Maannakkut takutitsillualaajussaaq. Tassalu aamma isertillugu nummer 9, Kent Jeremiassen. Young Guns pingasoqartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Kent Jeremiassen. Una Niklas sukataarnerani arsaartikkaluarnermini tiginiaanavinnerani tassa taama kiineqarpoq. Moolerput. Young Gunsikkut presseriinnaat. Ja. Pasikkami. Taamaakkami aamma arsaq tigumminerulerpaat taama isikkoqarpoq. Aap. Una malunnarpoq frisparkerniaqattaalaarpasipput. Arsaaringaatialaarlugu qaangeeriaqattaarlutik. Tassani frisparkerini straffeqattaalertussaagami. Arniasi, assigiillattaarpoq. Maanertik. Ja. Mål arleriit isertissimasinnaagaluarpaat aamma Young Gunsikkut. Aana. Forsvari. Angutit eqqimalluarpoq. Young Guns periarfissarsiorput. Tunumut Niklas Kleist. Arsaq paaringaatsiartarpaa Niklasip. Ja. Imaapasippoq. Qaangeriaqattaarnermini frisparkerniarsarisi. K-33 frisparkilertinniaqattaarpaa. Time outernermi tassa K-33 eqqaagamik frispark mianersiitilaassallugu. Sulimi ingerlapput. Ajunngivissumi. K-33 saassussipput. Tunuaniittoqaraluarpoq aana. Immaqa oqaloqatigiinnerulaartuugut. Young Gunsit arsartut nutaat isertippaat. Målmand kisimi isersimaannarpoq. Taakku qanermut arsariaaseqassapput. Tunniusseriallaqqittaqaa ila. Nalunngilara ajorpaa sumiittoq. Arne. Målmand, ai. Young. Taanna sioqqullugu. Angertoqarpoq. Young Guns. Frisparkileerput. Aapassaa. Angutitaq Broberg. Angutitaq unammipput. Qanittukkut aamma U18 GM-ermat aamma unammigamik finalemi. Angutitarlu, angutitarlu. K-33 isertigalluinnaqqissaarpaa. Ajunngitsumik aamma måleriarpoq. Mål eqqorsimagami. Arne suli akersuuvoq. Arne arsarluaqaaq maannamut. Aana K-33! Wow, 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 wow. Ilumut isersinnaasuuguni qiimmaallaatigerujussuaq. Kent Andreasen isertigalluinnaqqissaarpoq. Tassa unamminerup tullia. ATA nattoralik. Aamma pissanganartoq ilagivaa. Ima frisparkilerpoq aamma K-33. Tassa arfinilissaat. Straffe. Tassa 5 minut tulliit frisparkerneq tamarmi Young Gunsip uanngaanniit arsaq iliffianinngaanniit ima måleriartassapput. K-33 mianersuutariaqarpaa. Eqqarsarnerusariaqassapput K-33. Niklas Kleist. Aamma isertillugu. Isertitami aappassaa. Niklas Kleist. Kleist. K-33 taanna eqqumaffigisariaqarpaa frisparkiliinnginnissartik. Tassa taama isikkoqarpoq. Suli 5 minutserparujussuuvoq. Kukkuluttornerullu aamma. Arne. Arne målmandimut inissisimalluarpoq. Qassereersimassagaluarpoq maannakkut. Ila. Arne ajunngeqaaq. Kukkuluttuarnerata aamma målimik naleqartigivippaa. K-33. Ja. Ai. Aamma ajunngitsorujussuarmik K-33 saassussigaluarput. Aamma straffertissanngorput, aa, naamik. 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 K-33 indspark. Ai. K-33 målingajallattaarput. Tassa suomeeraaq. Jallakkini iserteriaannaavaat. Suam isertinngilaartarpaat. Minutsit sisamat suli. Young Guns. Oj, tassa Arne suli. Suli naasillattaarujoorpoq. Anillasimapput. Ja. Unilaaraannguarlugu. Kontra, K-33-mut. Tassalu Ivik. Tassalu. Bjergholm. Aamma målmand eqqumaffigipallappaa kina siuarnersoq takipallallugu eqqortumillu tunniullugu. Ja. Taannalu målimut kinguneqarpoq. Ivik Bjergholm. Kissaviarsukkooq 1933. Young Guns. Periarfissarsiorput. Aamma Iserteriaraluarpaa Salik Sibulansen. Aamma ajunngilaq. Iserteriarneq. Ja. Periarfissarsilluaraluarpoq. Maannakkut Young Gunsit kigaallaqqarpasipput arsaanerat. Ja, taama isikkoqarpoq. Ja. Minutsit pingasut. K-33 saassussillattaarpoq. Tuneeraanerulaarsimasinnaagaluarpoq K-33. K-33. Oh. Sakkortunaalaaramik tunniimmat. Imaluunniit måleriarnerpoq. Arsaq animmat ilummut. Young Guns. 2,5 minut suli. Maanili pisassaaqqasinngivik. Aani akersuutorujussuuvoq. Annaasillattaarluni. Kent Jeremiassen nangilluataavikkaluarpaa. K-33. Angitsittaq. Måleriangajappara. K-33 periarfissarsiorpoq. K-33 miseraaneruleraluarpoq. Aamma. Periarfissamik ungaasorujoortuarsinnarput. Uagut tungaaninngaanniit målereqattaarpoq Young Gunsit. Imaluunniit iluatsinniaqattaarujoorpoq uani. Qeqqata tungaanut. Misileraapput, misileraajuarsinnarput. Tassalu aamma Young Guns tallimaraartillugu. Tallimaraartillugu. Kigaatatsinnuan untukulaarsi. Aqqaluaq Abelsen. Aqqaluaq Abelsen. Ila. Young Guns tallimaraartillugu. Ja. Isertitsisuuvoq. Nummer 6, Aqqalunnguaq Abelsen. Aqqalunnguaq. Arlaannik immaqa dommerimut oqaaseqarsimammat. Tassa isertinnerani uani Alex Thielesen. Attorneqannguatsiartut isiginnguatsiaramik. Kisianni taamaateqarsimannginnammat. Måli atuuppoq. Aammalu K-33-minngaanniit nummer 11, Hans Jakob Petrussen, mianersoqqussummik tunineqarluni. Immaqa dommerimut arlaannik oqaaseqarsimanerpoq. Uagut takunngisatsinnik. Arsaq aallarteqqippoq. Sekundit kingulliit ingerlapput. Tassa. Indspark. K-33. Frispark. Frispark. Frisparkit. Pingajussaa. Dommeri aalajangiiffigaa frisparkissasoq. Sekundit 49-unanngortut. Toqqaannaq iserteriaraluarpoq aamma. Periarfissaa qanoruna. Eqqiinarsimasinnaagaluarpaa immaqa, Askiaq. Ja. 49 sekund. Jon Kunze. Tuneeraateriataartarnerit nuannertassisiit. 33. Målmandit. Målmand, piffissaq kingulleq. Ammaappaa målmandi. Kusanavissumik måleriaraluarpoq. Målmand nammineq saasissuoq. Arsaq animmat, Jon Kunze ilummut. Arsaanerup siuliani målmandimut målerteqarnikuuvoq, qanormaa maannakkut. Torrallaavillugu. T-41. Ja. Målerani målmandi. Jon Kunze. Jon Kunze arsaq paarivaa 10 sekund. Arlaannik. Målmandit eqqumangaarami. Ja. Aiko Nielsen. Sungaartumik, kajortumik. Sungaartumik nittaavigineqarpoq mianersoqqussummik. Tunuaninngaanniit 5 sekund. Frispark sisamassaat. Nummer 17, Aiko Nielsen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. 5 sekundiinnanngorami målip tungaanut simmissavaa. Oj. 3 sekund. Jon Kunze qanormi iliorniarput. Målip tungaanut. Tassalu. Tassalu. Første halvleg. 5-1. 5-1. Jon Kunzemut. Pissanganarpoq qanoq eqqartuiumaarnersut, K-33 angimmanniarnissaminut suna eqqartorumaarneraat. Aammalu Jon Kunzekkut siuaqqanertut aamma attatiinnarniarinik aamma pilersaarusiortariaqarmata. Ilumut. Anden halvleg aallarteriarpat saqqissuugut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinnit annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.